Dangan Bosti and River Belt Colony, Dimapur received the Cleanest Colony Award in Dimapur on January 28. The Cleanest Colony 2022 award was organized by Dimapur Municipal Council under the initiative of A Better Dimapur. River Belt Colony Chairman T Mebo Imchen, while speaking to Hornbill TV, said that once in every 2 months, the colony gathers for social work and monthly fees for maintenance of garbage by the DMC is also collected regularly with full cooperation from the public. A Better Dimapur la initiative pra jua kali Dimapur Municipal Council Cleanest Colonies in Dimapur 2022 la announce kurishe. Aru etu cleanest colonies to duita categories to divide kurishe, big colony aru small colony. Big colony te Duncan Basti colony pra etu big colony te cleanest colony in Dimapur paishe. Aru small colony la category te etu River Belt Colony. Kina apni khan la colony maintain kurina apni khan jua kali apni khan cleanest colony la title paishe? Etu amar River Belt Colony household to 378 ase. Aro kitchen to 1600 nishina ase. Aro amar colony public khan cooperate hoi kena 2 mahina te ek bar hudai social work kuri thake cleanliness karne. Aro time time te sal te dui bar tin bar medical team etu mochor karne aro nala te dawai chemical hali de ama khan mati kena. Aro municipal pra dustbin dise, kintu noponcha manu khan amar council pra kini kena di kena hudai hapta te 3 din ahi kena tai khan hudai collect kure, etu amar council pra modot kuri kena collect kuri kena sapha kuri de. Aro colony manu khan khub cooperate kuri kena dustbin karne municipal pra 60 rupees collect kuri ase monthly. Ama khan etu collect kuri kena municipal office te jama kuri de. Etu karne ama khan colony hudai sapha kuri kena thaka karne municipal pra ama khan ke khushi pai kena ama khan ke prize etu sal bi 30,000 dise koina bishi khushi laga kotha ekta koi di ase. Acha, to uncle, apni khan etu big colony la category te apni khan title to etu cleanest colony la title paishe na etu bar, etu DMC khan na dia la, to apni khan etu colony la maintenance, cleanliness to kina maintain kurina ahi ase? Yate ami khan colony laga cleanliness koa to hole to ami khan bara tak to ami khan bi council para bi public khan ke koi, aru etu nishina public khan para bi ami khan ke cooperate kuri kena na, aru business establishment etu khan para hole bi cooperate kuri kena kora karne ami khan para tak to ami khan colony to sapha rakhi bole etu koshish kuri ase. Aru ami khan bi etia DMC para tai khan laga ki guidance tai khan laga, tai ami khan ke dibo, ki order olabo, ami khan etu hisab para ami khan kore. Ami khan laga colony Duncan te hole tu dumping area bi narakhe etia tu. Asol tu na, etu dumping area bi narakhe. Kile mane etu DMC khan dumping area rakha tu etu tai khan bishi unhygienic laga eneka koa karne ami khan bi etu bi narakhe. Aro bara tak to ami khan garbage hole bi gari khan aha time te ami khan gari logote phelai de. Aro resident khan hole bi, business establishment khan hole bi, ami khan ete practice kuri bi, eneka kuri kena colony to sapha kuri kena thaki bi, eneka etu ami khan koi ase. To apni khan kina etu DMC ahi ne waste khan collect kuri na? To apni khan etu public khan ra kiman collect kuri ne apni khan ina kiba kure? Aru apni khan social work khan to month te na 2 months, 3 months te ina social work thake na ala thake na nai? Ami khan colony to hole to ami khan etia quarterly kore. Quarterly na social work to kore. Kintu, oi, ebar to paise, hole bi ami khan colony bishi sapha eneka bi kobole bi napare kobo gole. Kile mane ami khan both side highway ase. This side hole West Thana etu aha Dhobinala to highway. This side hole circular. road. To eta bi highway nishina ase. Aro specially etu tu ami khan Dimapur headquarter tu DC laga office, main office laga rasta ase. Etu ekdum busy road. Ketiaba tu ami khan kurile bi kuribo napara enaka ki thake. Hoile bi ami khan para tak to colony sapha kurina rakhibole etu bhabi kena etu try kuri ase. Aro business establishment khan hoile bi ami khan every year ami khan ekbar to meeting loi tai khan logote na, council para etu business establishment khan logote bi meeting loi aro tai khan ke koi, etu morning te pura nije nije bahar to sapha kuribi, jharu saru maribi, etu piche dukan khulibi, aro dustbin bi ami khan diye, eneka kuri kena etia tak to tai khan laga cooperation karne ami khan bi khushi para etu maintain kuri ase. To etu chairman duita ra koa nishina tahan maintenance to bishi maintenance kurina ahi ase aro tahan monthly hoile bi tahan fees loi koishe colony manu khan, citizens khan ke etu poisa terai ne DMC khan ra ahi ne letera khan collect kuribole. Etu ekla hi nohoi, hoile River Belt Colony khan to 2 months te ek bar hodai social work thake koine bi janai dishe. Moi reporter Ke Christine Yukehua with camera person Ketholeno for Hornbill TV.